ve dediler ki bir gün, binlerce yıl aldı senin yolculuğun. Bir suyun sesi vardı, bir de rüzgarın. Tarihe tarih denmeden önce. Oğul dendiğinde çamur kıpırdandı. Balçağa gün vurdu, ışığa çıkmak istedi canlı. Suyu emdi, kuru toprağa kök saldı. Güneşi emdi, göğe dal saldı. Balçıkta kalanlar vardı. Işığı görmek istedi, göz verildi. Işıktan kaçmak istedi, akıl verildi. Aklıyla övündüğü gündü tarihin başladığı gün. Aklını yönetenler o gün bir destan yazdılar. Türeyiş destanı dediler adına. Yazıları kitapları yoktu. Çocuk belleklerine yazdılar destanı. Ama isimleri vardı. Diline geleni taşa kazımayı öğrendiğinde tarih ismini de yazdı. Dağ eğildi de üzengi oldu asıldık. Çeliği pek tutacak suyumuz vardı. Toynaklarında kıvılcımlı nalları atlarımızın, sarlarında çok bilişli ak kızlarımız, oğlanlarımızla bir oynaştı pusatlarımız. Yanı başımızda er kurumlu evdeşlerimiz, kısraklarımızda bir nakışlı eğerlerimiz, kopuzlarımızda iç çekişli mut sıyırlarımız. Yol tuttuk, iz sürdük, yurtlandık. Destanın başında Oğuz Kağan'dı adımız. Gün doğumunu sırtlanıp yürüyüverdik. Attila koyduk destanımızın adını. Rumin ve İstemi atalarından birlik öğüdü görmüş Bilge ve Kültegin. Birlikmiş birliğin ödülü. Ben Tanrı'dan olma Türk Bilge Hakan. Sözlerimi iyice işitin. Önce siz kardeşlerim, oğullarım, birleşik boyum. Ve ileride gün doğusuna, güneyde gün ortasına, geride gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar halkım. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Kardeşim Kültegin'le öresiye, yitesiye çalıştım, çabaladım. Halkı ateş ve su gibi birbirine düşman etmedim. Çıplak halkı giyimli kıldım. Fakir halkı zengin kıldım. Güçlü devleti olandan, güçlü Hakan'ı olandan daha iyi kıldım. Türk milletini düşmansız kıldım. Ey Türk milleti, işit! Üstteki mavi gök çökmedikçe, alttaki yağız yer delinmedikçe, senin devletini ve yasalarını kim bozabilir? Çökmedi mavi gök, delinmedi yağız yer. Güneş yaktı toprağı, güneş yaktı suları. İnsan göğe bakındı, insan yere bakındı. Tanrı beni unuttu mu? Tanrı beni unuttu mu? Bir lokmaya bin ağız açıldı, bir yuduma ölüyorlardı. Göç, göç diyen kuşlar uyuyorlarmış. Gagaları kanatlarına gömülmüş tekin. Gün beyleri oturdu danıştılar. Bir susuz kara aygırlarına, bir sütü kesik analarına, bir meyve vermez ağaçlarına, bir kıraç yere bakındılar. Su isterdiler. Tanrı'nın suyundan bir yudum su. Bakır bakışlıydı güneş. Demir göz alıyordu. Çocuğun kirpiğinde toz, kadının saçında beyaz, adamın sakalında güneş sarısı. Rüzgara tuttular yüzlerini. Gözlerini göğe diktiler de öyle yürüdüler. Taşları yalarken gökteydi bakışları. Alaçadırlar azaldı, kor ocaklar azaldı, kara aygırlar düşüp kaldı, kuru bebeler toprak oldu. Yağmuru bulduklarında uzun bir yoldan gelmişlerdi.
uzun bir savaşa durdular. Yağmurun sahibi vardı. Paylaşmıyorlardı. Ben, Satık Burahan, el aldım Atam Bilge Külkadırhan'dan. Uzun yoldan yağmura geldim. Yağmuru düşümde gördüm. Dudaklarıma serin serin deyiverdi. Alnımı bir aydınlık okşadı. Sordum, kimsin? Muhammed deyiverdi. Şehadetlendim. Yağmuru aldım, paylaştım. Alptım, alperen oldum. Soyuma el verdim, soyuma yasamı verdim. Rüzgarla koştu otları, nefesle yetti atları. Yandım diyene vardılar, yetiş diyene yettiler. Bir denizden bir denize, bir nehirden bir nehire at sürerek çoğaldılar. El aldım Selçuk Atam'dan. Uzun yoldan geldim, Malazgirt'te durdum. Ben, Alparslan Han. Bir kılıcım var belimde, bir kısrağım var altımda. Ve dediler ki bir gün, demirdağı eritip, Anadolu'da yeniden kıvılcımlanan ateşi söndürmek istemişler. Kor çeliğe su vermek gerekmiş. Çünkü kalkanlar çiçekten örülmüş. Selçuk Atam hediyesi, Ertuğrul babam emaneti, Domaniç yaylağıma gelin, Söğüt kışlağıma gelin. Meğer ki saraylar kurdunuz, meğer ki şaraplar içtiniz, meğer ki atlaslar giydiniz, kan rengi yüzükler taktınız, altın kabzalar kuşandınız. Anadolu çilesinden ki biz, ki kayıbeyleri Oğuz'un, Anadolu'nun toprak donumuzu giyeriz, demire su verir, çalarız çeliği mermer otağımıza. Çün biz var idik, çün biz varız. Ben, Ertuğrul oğlu Osman, Anadolu beylerinin beyi Osman, hele gelin. Devleti ebedi müddet, sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar devlet, sonsuza kadar hürriyet, sonsuza kadar millet. Sancağı hilali nakşeden kim? Denize karadan yürüyen kim? Alevi semadan düşüren kim? Çağ açıp çağ kapayan, toy kurup tuğlar diken, fethedip İstanbul'u Osmanlı kılan, Türk kılan kim? Açtığımız kapı bize muşkulanmıştır. Kilidi kıran ele kutlular olsun. O el nerededir? O el toplarımızla dövdüğümüz hisarda. Hisarın kana boyanmış enkazında. Hala sımsıkı şehadetle resmi duranlar. Armağan olsun elin sahibi. Ulu batlı Hasan'ı veren Anadolu'ya. Çün İstanbul onundur artık. Bu kapıdan yürüsün güneşe. Bu kapıdan yürüsün geleceğe. Batıdan doğuya, doğudan batıya. İlmimizle geldik, ilmimizle. İnancımızla geldik, inancımızla. Kanunumuzla geldik, kanunumuzla. Adımızla geldik, adımızla yaşayalım. Atam Oğuz'un oğulları durup oturmadı. Güneşi sırtlanıp batıya yürüdüler. Serin rüzgarı göğüsleyip kuzeye yürüdüler. Suyun kokusunu alıp güneye yürüdüler. Vedalaştıkları yerde sözcüler bıraktılar. Tarihe tanık bekçiler bıraktılar. Dört yöne tanıklar bıraktık. Gün geldi, dört yönden kuşadık. Can evimizden vurmaktı niyetleri. Asırları hafızamızdan silmekti.
Şah damarında cenge tutuştuk Osmanlı'nın. Tırnaklarımızla yırtıyorduk boğazımıza uzanan pençeleri. Demir parmakları kırıp suya gömerken tarihe Mustafa Kemal adını yazdık. Atlılar, atlılar hiç uyumadılar. Kara kalpaklarını alınlarına düşürdüler. Yolun sonuna baktılar, gördüler. Arkadaşlarını yol üstünde bir ağacın yamacına, kardeşlerini buz tutmuş siperlerde, çocuklarını öfke yutmuş düşman elinde, analarını iki elleri Allah'a açılmış bıraktılar. Babalarıyla zaten cephede helalleştilerdi. Hiç ağlamadılar, hiç uyumadılar. Bir soğuktan gözleri yaşardı, bir de alevli güneşten. And içmişlerdi. Titrek elleriyle sevre gidip kelle kurtarmak için imza atanlara, zavallı canı için ata yurdunu İngiliz'e, Yunan'a, Fransız'a, İtalyan'a peşkeş çekenlere, utanmadan dönüp gelenlere hesap sormaya and içmişlerdi. Rütbelerini İstanbul'da bıraktılar. Artık Mustafa Kemal'in ordusuydular. Türk'ün ordusuydular. Değil mi ki son kurşunu kuşaklarına sokup, kurşunu yoksa yabasını sırtlayıp, orağını tırpanını bileyip kuvva oldular. Artık halkın ordusuydular. Ankara'nın ordusuydular. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ordusuydular. Rütbelerini başkomutandan aldılar. Ve dediler ki bir gün, dönüp geriye baktığında meçhul gölgeler görmeyeceksin. Yol yürünmüş, ayak izlerin kalmıştır. Kurdun gölgesi batıya uzandığında, ayağında zincir yüklü soydaşımı anlattım oğluma. Diline pranga vurulmuş ozanların türküsü için hayır diledim. Manası çığırırken niye ağlıyorlar anlattım gücüm yettiğince. Ergenekon niye yasak bir bir anlattım oralarda. Başkomutanımın özgürlük aşkıyla hatırladım ata topraklarımı. Toprak kızıl elmaya uyandığında dile gelip konuştu. Bir ağaca öz su verdim dedi, dallarına sızdırdım. Sızan özün kokusundan tanışasınız diye. Binlerce yıllık birlikte, birkaç günlük ayrılık nedir ki? Bir ağacın yaprağı sararıp dökülse de dibine düşer. Bir ağacın yapraklarıyız biz. Yazı kışı birlikte yaşadık, birlikte yaşarız. Ve dediler ki, köşe başlarındaki pusular güneş altındadır. Yol arkadaşlarından geride kalanlar da olacak. Hala ayaklarına dolananlar da. Batıya çıkan yolu yürüyüp gelen sensin. Kuzeyde üşüyen, güneyde terleyen sensin. Doğudan yürüyüp gelen de sen değil miydin? Geldiğin yolda senin için işaretler var. Şimdi daha hızlı yürümelisin. Yorulana bakıp üzülme. Yoluna çıkana bakıp umudunu yitirme. Bugüne kadar her şey yazıldı. Şimdi sen yazıyorsun. Tarihi en büyük Türk'le, Atatürk'le yazıyorsun. Ve dedi ki, tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Türk tarihi yeniden yazıldı.